To što su na ovoj pozornici ovog trenutka članovi velikog orkestra, gradskog ansambla, gradskog umjetničkog ansambla Filigran, to jednostavno znači počinje program. Počinje program prve večeri drugih međunarodnih tamburaških susreta Tamburica Z Fest 2018. godine. Ove večeri i sljedeće večeri ovdje će uživati svi oni koji vole lijepu, dobru narodnu pjesmu uz zvuke tamburice. Tamburaška muzika, muzika posebno za srce i dušu, muzika koju vole prave meraklije i u kojoj uživaju oni koji znaju šta je dobra pjesma. Toga će u ove dvije večeri biti zaista napretek. Nastupaju u programima ovog festivala ansambli iz Crne Gore, Srbije, Bosne i Hercegovine. Domaćini su članovi Gradskog umjetničkog društva Filigran i molim vas jedan veliki, najveći pljesak za njih. A da ovaj festival, evo, koji dobija već i svoju tradiciju, prvi put ovdje u okviru Zenica Summer Festa na ovom mjestu i pred ovolikim brojem posjetilaca i zvanično i službeno proglasimo otvorenim, pozivam na ovu pozornicu gospodina Nandina Škrbića, direktora radio televizije Zenica i člana organizacijnog odbora ovog ljetnog zeničkog festivala Zenica Summer Fest 2018. Dobro večer, dragi sugrađani, dragi posjetioci iz drugih gradova Bosne i Hercegovine. Pripala mi je posebna čast i zadovoljstvo da večeras druge tamburaške susrete, druge međunarodne tamburaške susrete u Zenici proglasim otvorenim. To je to, kratko, jasno, sve ostalo bit će muzika, sve ostalo bit će pjesma, sve ostalo bit će uživanje u lijepoj, evo, Bog nam je dao ove večeri i lijepo vrijeme i plavo nebo nad Zenicom nakon sinoćnjeg kijameta. Nadam se dakle da će večeras sve biti u najboljem i najljepšem raspoloženju i ambijentu. Nad Zenicom nebo se plavi. To je prva pjesma kojom vas uz ovaj sjajni orkestar na pozornici festivala pozdravlja Čevad Mustafić. Kad jednom budeš prošao kroz moj grad, putniče nemoj da se žuri, zastani malo i uz predan lak, baci jedan pogled svoj, vidjet ćeš neviđenu tada stvar, nad mojim gradom nebo gori, plameni jezik liže njegov slov i sve je kao žar. Nad Zenicom nebo se pali i bezbrojni dimnjaci se dižu, iz čelika vatre i dima, sad Zenica nov život gradi. O Zenici zato ti pjeva, o Zenici plomenom što gori. Ti putniče znaš li da volim ja nju Zenicu svoju, kao zjenicu oka svoj.
pjeva o Zenici plamenom što gori. I putniče, znaš li da volim ja nju Zenicu svoju, kao zjenicu oka svog. I putniče, znaš li da volim ja nju Zenicu svoju, kao zjenicu oka svog. Neka im ovdje malo, dole, samo ih treba pasti. Može malo jači pljesak.